Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Sukhanjan ahithi along Phre niphai 28 arni adap porphai 11 apor malom pen Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department atum chepatirpi ponsi trading license kave lapen Phre niphai 27 arni Karbi Anglong Autonomous Council Taxation asai akhei atum aphan katengkhengdun atum akulat amokha taxation asai kam pen kanghap pon. Taxation asai kam pen Phre niphai 28 arni adap porphai 11 apor malom pen Rajkumar Rai, Jakru Shah, Ajay Singh, Bijay Singh, Sanjay Singh lapen adon arap atum akulat amokha kanghap asai dengpon. Medu kipipi akulat amokha kangkir asai along Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department Deputy Secretary Sona Singh Terang, Taxation Inspector Doloi Kro, Inspector Nixon Terang lapen penang an ardi kedo atum chetongdunsi kulat kangkir asai pachunpon. Nelitum patumi unprecedented pen patumi itum Karbi Anglong Autonomous Council officer aphan thengchokdet pen labangso process nelitum continue ji aphansi nelitum pini pato dam adap pen dak Bokajan ahavar mate Sukhanjan along itum nanghumri thulo. Lasi kechokche abangphu adukan akehai Bijoy Singh alangli dukan itum seal etlo. Lasi labangke alangtum alangli ta kechokche kethepik ajoksi itum seal nangkoklo lake. Alangli klem kedet nangji apotlo, lasi itum seal nangkoklo. Alangli itum aphan nanglang plotsi klem do, lasi labang chokche. Lasi alangli henlo main culprit lo. Alangli keklem kedam itum arjulongbomlo, atum arjulongbomlo. Lasi itum pini itum Karbi Anglong Autonomous Council authority order ateng pen itum pini dak Sukhanjan ahavar itum vangsi itum alangli adukan an itum seal tekang etlo. Itum dak SDPO mate dak magistrate lapen ke dak Bokajan OC itum chelangsi lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council tax officer an itum chelangsi lapen itum dak chief medical officer do lapen dak local lo lake, lasi itum along ta alangli cooperation nangpidunlo. Je lason kechokche pu alangli sitame nangtohon nangningjedunlo, lasi alang nangdunlo, lasi labang chokche pusi amethang de ningduklo, alangli sitame ningduksi alangli nangdunlo. Lasi lason keklem kedet nangji pulo alangtum ta ningduklo. Dak penang an itum Hindi speaking atum sitame ningduklo. Alangtum ta regret lo, je it should not happen actually. Kintu la klemdetlo kechokche ajoksi, alangli inut kechokche pensi entire Bihari community bodnam detlo. Lasi lason keklem kedet nangji pusi alangtum ta chikobirlo, lasi alangli dak ke dak Bokajan ahavar si do. Lasi itum labangso process ke itum continue klemji. Pini klemlo pule le itum ingtonkok kali, itum tax rate itum continue klemji lagi. Lapen ke la kechokche kethepik aphan ke adukan ta license ta cancel po, lapen ke seal ta seal lo, lapen ke dak police custody along mane kedo-an, itum ka-arrest tang-an, lapen ke laso aghotona laso itum officer aphan ketheng kechok atum aphan an ke itum a-license ta, itum dak isi meeting along chepass alangtum a-license ta itum cancel pon-etpo. Lapen ke alangtum ke dukan ke dolonglelo, athe council authority mong saman kipi thekthe abang pulote lake ale isi avelo. Lasi alangtum ahokpet ke council authority aphan lang plotsi dolo, lasi itum council authority aphan aman kipi thekthe atum an ke lake chokche thepiklo, lasi alangtum aphan ke dak dukan ke itum padilonglelo, padilonglelo, lapen ke aka license ta itum authority pen isi meeting along chepasssi labangso a-trading license ta itum cancel pon-etpo. Tangte pini hum ko-an adukan lo sir ke-seal pon ke? Itum pini specially pini arni isi aphan ke laso dunji, lapen kaita nangcherap nangchitudunji, itum Karbi Anglong Autonomous Council a-order atan itum respect ji, honor ji pusi pu, sitame ison nangchingridun abang ke non dak itum His Excellency Governor of Assam dak kevangji alam do, 30 arni most probably, 30 arni kevangji alam do, lasi laso program jutdet si nangsa, lasi la jutdet te itum cherap chitu pen labangso kechokche atum aphan an ke license ta itum check nang, itum nangdunji, cooperation nangpidunji, lapen kechokche kethe atum an ke itum ta action en ponji pusi alangtum nangchechak dolo. Lasi chok nelitum la, itum His Excellency Governor of Assam vangdet te, laso program tangdet te, nelitum labangso a-drive ke nelitum continue nelitum klem ponji. Labangso alo kave atum aphan nanglitum angbong pen ko-an bak apor kipon ikpon? Ali labang ke lalo nelitum non abang chini-et thekthedetlo, athe area ta thektan, adukan dopik tema. Lasi nelitum vangsi, nelitum a-list suji komatsi trading license kedo ma, komatsi already ke-apply tang ma, already masi ke-apply tang ma, pen komatsi hadak kelongtang ma, commensurate period ma, renewal ma, renewal ne ma, nelitum lahai check po. Jongsi ave pute nelitum pudikang po nangtum immediate, nangtum ada taxation office do, laso taxation office vang pen nanglitum dak nang apply nangpo. Lapen jongsi provisional tax ta pipe te nangtum provisional tax ta joma nangpo, nelitum la awareness ta dobompo lagi. Labangso continuation ke nelitum dobompo. Ante lapen nang alom nelitum arjupon long ma BRC kedo tok pensi alangtum abangke lapuson apply pedetpo asonsi doponlo. Tangte lake nangtum angbong BRC ke Business Registration Surveyor, lake only municipal board under. BRC ke lake municipal board jo town committee, town committee abang ahoklo lake BRC office ke lake town committee aphan office lake. Lata ahok latum pinangji. Jongsi town committee ba municipal board a jurisdiction arlo pulote BRC office ta pinangji latum. Apart from that, la BRC office pen behereta trading license ke itum municipal board mane town committee pen le typically la municipal board pen ke pi-un-e lake, lake ajakong ave, lake itum Karbi Anglong Autonomous Council Authority pensi trading license ke piponji. আমি বোকাজানৰ হিন্দীভাষী ৰাইজৰ ফালৰ পৰা আপোনালোকক হাতযোৰ কৰি এটা প্ৰেয়াৰ কৰিব বিচাৰোঁ, প্ৰাৰ্থনা কৰিছোঁ যে আজি বিজয় সিঙৰ কাৰণে হিন্দীভাষীৰ নামত কাৰ্বি আংলঙৰ মাজত যিটো ইনচিডেণ্ট হ'ল, তাৰ কাৰণে খুব লজ্জিত, খুব দুখ পাইছোঁ, খুব দুখ পাইছোঁ। কিন্তু হিন্দীভাষী নামত বিজয় সিং বুলি ক'লে হিন্দীভাষী নহয়। তেওঁ কালি পৰহি ইয়াত অহা মানুহ, বেছি দিন হোৱা নাই। আমি ইয়াৰ পুৰণা মানুহ। মই বোকাজান মিউনিচিপাল বৰ্ডৰ চেয়াৰমেন থকাও আছে। ভাৰত স্বাধীন হোৱাৰ আগৰ পৰা আমি পৰিয়ালটো আমাৰ ইয়াত আছে, আমি পুৰণা মানুহ। আৰু আমাৰ এটা ৰিলেশ্যন কাৰ্বি সমাজৰ মাজত বেলেগ ধৰণে আছে। আমি লাজ পাইছোঁ। সেইকাৰণে আপোনালোকৰ মাধ্যমেৰে মই হাতযোৰ কৰি নিবেদন কৰিছোঁ যে এই মেছেজটো কাৰ্বি ৰাইজৰ মাজত যাব লাগে যে হিন্দীভাষী ৰাইজে যোৱাকালি আমাৰ কাৰ্বি আংলং টেক্সেশ্যন ডিপাৰ্টমেণ্টৰ অহা অফিচাৰবিলাকৰ ওপৰত যি হাত তুলিলে, যি অসন্মান কৰিলে, সেইটো হিন্দীভাষী ৰাইজে কৰা নাই, এজন ক্ৰিমিনেল কৰিছে। আৰু সেইজন ক্ৰিমিনেল হৈছে বিজয় সিং। হিন্দীভাষী ৰাইজে কৰা নাই। আৰু সেই ক্ৰিমিনেলক পানিছমেণ্ট দিবৰ কাৰণে অসম চৰকাৰ, পুলিচ ডিপাৰ্টমেণ্ট, আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট কাউন্সিল কঠোৰতকৈ কঠোৰ যদি কিবা ছেকশ্যন আছে, সেইটো ইম্প'জ কৰি তেওঁক শাস্তি দিব লাগে। ইয়াত আমাৰ ক'বলৈ একো নাই। Diring Baptist Fellowship atum pen mondoli ke-e ajaimek Phre niphai 28 arni adap porphai 10 apor malom pen jaimek pangchengsi NKBA Reverend Tenson Bey pensi mondoli ke-e mate long-e kangpu ajaimek dengpon. Puthot kachetong do-an atum pen kangthir ahem lutsi puthot mei ta kapadopon abirta nangle. HBC a Pastor Sikari Ingti pen kacharipon amei along Rensing Singnar pensi kachetongdun alohi atum aphan kapachini apor enlong. Laso aphi rat pen lun ijir Arnam aphan kero alun kelun aphi mondoli ke-e mate mondoli kapathirji alam lamdon alo along mondoli along bangphu bangphi atum ridak chipidunsi mondoli kapathir aron alo along kurusar ahin pen pipajirponthu. Puthot jaimek angkung ateng pen Arnam alam kapathanji aphan KABC abarim akongchunbang Reverend Davidson Ingti pensi Arnam alam thanponlo. Jaimek angkung ateng pen kejutsi ahirjume Arnam ardom pen mei pajutpon. Executive Secretary NKBA. Diring Baptist Fellowship atum mondoli ke-eji pu kemang ateng pensi NKBA Executive Committee along lo nangpalelo. Laso alo ateng itum theklong pensi hadak fellowship puthot mondoli ke-eji aphansi nelitum vanglo, nangchingki thanlo, lapen NKBA Constitution aron ateng pen atum apor atak achak chok pen pu nelitum patha ponsi, chingki ponsi, choklo pu pen apotsi nelitum puthot laso ajaimek mondoli pini ajaimek aphan, atheke mondoli ke-eji ajaimek aphan nelitum cheparai ponlo, laso ateng pensi nelitum pini apor vanglo, lapen pini apor la kadokave kurusar atum pen lapen NKBA pen kevang Arnam aban atum lapen longri keja atum, mondoli tin nangchetongdun a-pastors lapen members atum an lapen dak fellowship keja lapen members atum an pen chetong pen Arnam anong pethelong lapen pini apor dak Diring Baptist Fellowship ke mondoli pusi nelitum pachethang pon tanglo, lapen lake NKB amondoli 115 kepleng ba kechok amondoli lo, lapen apotsi Arnam aphan ta chorolo, lapen fellowship keja, lapen dak kachetong atum an aphan tame choro parpiklo, Arnam anong pethelong lapen. Jai Mekam Pathak ke lahenlo, nelitum arjuding klui pen akemang lahenlo, pima nelitum Ampu under kedodun Diring Fellowship hedi. Prai 27 years back dolo, tarik prai 26 back dolo. Lasi pini nelitum la kadokave mon, nelitum kemang ateng pen pini NKB keja atum vangsi nelitum aphan laso kemang pichunlo, lasi pini nelitum Diring Baptist Fellowship, Diring Baptist Fellowship pen hedi, Diring Baptist Mondoli si pini nelitum Alohi pachetong aphai than. Ya. Alohi chetong. Alohi chetong aphai doji prai 400 bak doji. 400 bak doji. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Diphu Lumding Road kilometer 12 Akhoi arong a-oso Ansring Raijung aphan polio angprim pidet aphi apran kedam. Kedamtang Phre niphai 26 arni Sikari Bey arong along okpran kelang atum pen polio angprim kipi ahutsi laso a-oso aphan ta polio angprim hongni pilo. Polio angprim hongni pidet pen aphi aphu keso angthek kedo ajok laso a-oso apran tang nangjuilo pusi ahem asor atum pachini. তাতে লৈ যাইছিলে। তাত, এইটোবিলাক বি, নাৰ্ছবিলাক বি মাৰিব লাগে, এতিয়াতো টাইম হৈছে, মাৰিব লাগে কৈছে। ময়ো মানিছে। এতিয়াতো, কেইমাহৰ পলিঅ' বেজীটো মাৰিছিলে? এইটো 1.5 মাহ না, মুখাত কেনে কয় মা? 3 মাহ, 3 মাহ। 3 মাহ নিয়া দা। মানে কেইমাহৰ এইটো আপুনি গম নাপায়, মানে নাৰ্ছ বাইদেৱে কৈছে মাৰিব লাগে। ফাৰ্ষ্ট কাৰ্ড আছে, পলিঅ' কাৰ্ড আছে। তাতে এইখিনি পাব। বুলিবি একবাৰ, এতিয়া ফাৰ্ষ্ট মাৰিছে। তাতে বেজীটো দুইটা মাৰিছে। হয়, দুইটা মাৰিছে আৰু, কিমান মাহত মাৰিব কৈছে এইটো কোৱা নাই? এইটোতো ময়ো নাজানে। এইটো নাৰ্ছবিলাকে জানে না, কেনেকা মাৰিলে কেনেকা ভাল হ'ব, কেনেকা এইটো মাৰিলে এনেকা হ'ব। মইতো নাৰ্ছ বি নহয়, ডক্টৰ বি নহয়, মইতো ক'ব নোৱাৰোঁ। দুইটা মাৰিছে, ইয়াতে একটা মাৰিছে, তাত ইয়াত একটা মাৰিছে। তাৰপিছত আৰু খোৱা বি খুৱাইছে, এইবিলাক এইটো ড্ৰপ লগত খুৱাইছে। আৰু হয়, এইটো কাৰণে মোৰ আকৌ এইটো দাৱাই বি দিয়া নাই। এইটোতো বুখাৰ উঠিব কৈ আছে, হ'লে বি পেৰাচিটামল বি নাই, পেৰাচিটামল দিয়া নাই। মই ঘৰত আগত আছিলে, এইটো বি আগত নহয়, 2 দিন পিছত এইটো আকৌ আনিছে। মোৰ ডাঙৰ ছোৱালী এইটো বেমাৰ হৈছে, এইটো বস্তিতে আহি কেনে ডক্টৰবিলাকতো এনেকা, এইটো দাৱাইবিলাকতো আনিছে, পেৰাচিটামল। এইটো অলপ খুৱাইছে, বুখাৰটো উঠিছে, সেইকাৰণে ময়ো খুৱাব লাগে ভাবি কিনে অলপ খুৱাইছে, বুখাৰটো অলপ ভাল হৈছে, ভাল হৈছে। আৰু বিষ পৰা পোৱালিটো কান্দি কান্দি পূৰা একদম বুকি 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 বুকি, ৰাতিও ঘুমা নাই, একদম ৰাতিও বুকিব লাগে, কান্দি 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 পিছতে ঘুমাইছে, অলপহে ঘুমাইছে। আৰু পিছতে ফুজুৰ হৈছে, তাতেতো অলপ ভাল নিচিনা ময়ো দেখিছিলে, হ'লে বি ভিতৰতেতো ভাল হোৱা নাই হ'ব আছিলে। হ'লে বি মানে পিছত পলিঅ' ইনজেকশ্যনটো মাৰাৰ পিছত একশ্যন হৈছে ন? হয়, হয়, হৈছে। আগতেতো একো হোৱা নাই, একো প্ৰব্লেম নহয়, একো বেমাৰ নাই। এতিয়াই প্ৰব্লেম। পলিঅ' কিলি কিলি থাচা মুচা। হয়, এনেকা। পলিঅ' মাৰিছে, আহিছে। একদম, হয়, কমজুৰি, কমজুৰি হৈছে। বুখাৰ উঠিছে, কান্দিছে, এনেকা হৈছে, কমজুৰি হৈছে। পলিঅ' বেজী মাৰাৰ পিছতে আপোনাৰ বেবীটো মানে হয়, হয়, এনেকা হৈছে। ঢুকাই গ'ল আৰু। হয়, হয়, হয়। আগতেতো একো বেমাৰ নহয়, একো হোৱা নাই। আৰু বমি দুইবাৰ কৰিছে। মাৰাটো কোনটো জেগাত মাৰিছিলে? এইটো 12 কিলো দাবাটোত মাৰিছে। নাৰ্ছবিলাক বি, বস্তিৰ নামটো কচোন। চিকাৰী বে, চিকাৰী বে তাতে মাৰিছে। মাৰা সময়ত কোনে কোন চুকীয়া বাইদেউ আছে আৰু জোনাবী বাইদেউ আছে আৰু ৰুবিনা বাইদেউ আছে। ঘটনাটো এতিয়া মোৰ ল'ৰাটো এনে এতিয়া মোৰ ভাগ্য নাই কাৰণে ঢুকি গ'ল। হ'লেও মানে বেলেগক এনেকা পলিঅ' মাৰি কিনা এনেকা কৰিব নালাগে। যা তা মানে নিজে গম পাব লাগে, আকৌ চাব লাগে যে কেনেকা হ'ব লাগে, তেতিয়াহে মাৰিব আৰু। মোৰ ল'ৰাটো যেনিবা ঢুকি গ'ল, হ'লেও বেলেগক হ'ব নালাগে যেনিবা। সেইটো কাৰণে মোৰ কথাটো এইটোহে। মানে পলিঅ' ইনজেকশ্যন মাৰাৰ পিছতহে ঘটনাটো হৈছে নেকি? হয়, হয়। পলিঅ' মাৰাৰ পিছতে ঘটনাটো হৈছে। মই আগতেও এনে ফ্ৰেছ আছিলে মোৰ বাকী বেবীটো। ফ্ৰেছ আছিলে, একো হোৱা নাই। হ'লেও কিবা এইটো পলিঅ' মাৰাৰ পিছতেহে ময়ো গম পাইছোঁ যে এইটো অলপ বেমাৰটো হৈ গৈছে। হ'লেও পলিঅ' মাৰিছে কৈ কিনে ময়ো ইমানটো কেয়াৰ কৰা নাই। পলিঅ' মাৰিলেতো বুখাৰ হয়, কিবা মানে গাটো অলপ দুখ পায়, এইটোতো গম পাইছে। হ'লেও এনেকা যে হৈ যাব, মোৰ ল'ৰা ঢুকি যাব, এইটোতো মই ভবা নাছিলে। বুলি মই শুনি পাইছোঁ। এইটো মানে ক'ৰ পৰা আহি মানে ক'ত, ছাব চেণ্টাৰতো দিয়া নাই। মোৰ শুনা মতে মানে ঘৰতে মাতি পেলাই দিব লাগে বুলি ফ'ৰ্চ কৰাৰ নিচিনা লাগি আছে। মই শুনা মতে ফ'ৰ্চ কৰিছে যেনিবা। আৰু ইয়াতে কি কয়, 12 কিলো ইয়াতে এটা চিকাৰী এটা ধাবা আছে, দোকান আছে, তালৈ মানে মাতি পেলাই তাত ভেকচিন দিয়া হৈছে। সিহঁতে নাৰ্ছ সিহঁতক মানে হোজাইপুৰ ছাব চেণ্টাৰ আছে, তাতেহে মাতিব লাগিছিলে। ইয়াতে মাতি কিনি সিহঁতে ক'ৰ পৰা আহিছে বা কেনেকৈ দিছে, আমি ইনকুৱাৰী লাগে মানে। এতিয়া আপোনালোকৰ এইটো ডিমাণ্ডটো কি? ডিমাণ্ডটো আমি এতিয়াতো জাষ্টিছটো লাগিব, কেনেকৈ কি ভেকচিন দিলে বা কিমান ড'জ মানে কিমান, হেৰি কি কয়, বা বাচ্ছাটো মানে ষ্ট্ৰং আছে না নাই, সেইটো সিহঁতে চেক আপ কৰিছে না নাই, সেইকেইটা মানে আমি ষ্টুডেণ্ট ইউনিয়ন ফালৰ পৰা মানে আমি এইটো Pini adap abirta abang ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.